Kardom Karbi Anglong, pini alarm arjan ke alo, ilitum Karbi film mate alarm arjan along cheparjan theknei mate best actress kelongdun Rangsina Sarpo Film Award along 2023 apharman Sami Kiren Engtipi si alangli si longdun iklo pining asengan ke. Lasi labangso alarm arjan pen ilitum alangli success journey aputhak ilitum labangso alarm arjan pen ilitum lang iklonang. Labangso alarm arjan mate video aphan cheprang nangtum Sami Kiren Engtipi aphan nangning chingsamnei cheparjan abangpi pute nangtum labangso alarm arjan aphan like nangpidun iklo. To tangte pini ke a video le start iklonang. Sami Kiren Engtipi alangli ke arje jethang klong anpin lapen cheparjan sitame thek ikpik. Lasi ilitum Karbi Anglong alangliphan ongdung atum aning chingsamang dopik alangli cheparjan video kelang pen. Sami Kiren Engtipi alangli ke cheparjan an aning kehangpik abangpi lapen alangli ke ilitum Karbi film mate alarm arjan kaike sitame aphrang dun nangji pu kematha ver abangpi. Sami Kiren Engtipi alangli cheparjan thekpik ajoine mate alangli chepaduk ajoine pining aningkan ingdeng 12 Rangsina Sarpo Film Award ke alangli si best actress mate cheparjan theknei ke alangli kehenlo. Ilitum Karbi film mate alarm arjan along alangliphan ingvai pon iklo. Alangli kelongdun alarm arjan mate film amen ke Artu. Alangli labangso alarm arjan mate film si alangli longdun iklo best actor female pen Rangsina Sarpo Film Award. Nangtum Sami Kiren Engtipi aphan kolabangso alarm arjan mate a film mate album along nangtum nangning chingsamnei ke alang cheparjan video nangtum comment box along token nangpachini iktha. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen non nangtum thangklong a video mate actor actress video lang verite nangtum hashtag channel ukjon subscribe non lapen like sitame nangpini non lapen comment nangtoken nangpachini non. Pini alarm arjan kelang si kangtonlo, kurvangthu.